Республикӑра ҫу уйӑхӗнчи уявсене хӗрӳ хатӗрленеҫҫӗ. Урамсенче чарӑнусене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитни ҫинчен хыпарлакан реклама баннерӗсене илемлӗх паллисене вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал хула урамӗсене Ҫӗнтерӳ уявӗ тӗлне пӗр йышши паллӑсемпе капӑрлатма шут тытнӑ. Нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнчен халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче вӗҫекен кӑвакарчӑнпа Георгий хӑйӑвне сӑнлакан ӳкерчӗксем ҫыпӑҫтараҫҫӗ. Баннерсемпе билбордсем ҫине те ятарласа Ҫӗнтерӳ паллисен плакачӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Кашни троллейбуспа маршрутка ҫинче те Ҫӗнтерӳ кӑвакарчӑнӗсене курма май пур. Мускав проспектне, Калинин, Ленин, Карл Маркс урамӗсене, Хӗрлӗ тӳремпе Ҫӗнтерӳ паркне ятарласа капӑрлатӗҫ. Вӑрҫӑ ветеранӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене те усӑ курӗҫ. Чаплӑ уявпа пурне те саламлама хула администрацийӗ видеоэкрансем ҫинче трансляцисем йӗркелет. Ӗҫсене ҫитес эрне вӗҫне туса пӗтерме палӑртнӑ.